Kumbi Kaitel Fauduna Chatliba, Yamna Maru Oiba, Lambi Sing Semjin Bidri Fauba, Miyamna Chatharakiba, Lambi Tingbagi Kongjang, Henna Kansinkhre, Kumbi Kaitel Fauduna Chatliba, Yamna Maru Oiba, State Highway Amasu Oiriba, Kumbi Dagi Wangu Faubaki Lambi, Kumbi Tongkongdagi Itai Wapokpi, Ungamen, Chatkiba Amadi, Kumbi Lamlong to Itai Beres Satkiba, Lambi Sing, Semjin Bidabagi Mayokta, Miyamna Chatharakiba, Bangi Kongjang, Henna Kansinkhre. Intervillage Lambi Singi Tongan ba mafam kaya yauna Ithai Wapokpidasu miyamna Lambi Tingbagi Kongjang Changsinki Lambi Tingba sina maram oiraga passenger service tawriba gari sing chatnakide Kumbi Kaitel kanakide dukan sing thonglonaki adumakbu chattaba yadaba ana ayek deva karma amadi lau singuga mari lainaba singde komthoki Lambi Tingbagi Kongjang aduda saruya kibi Kumbi dagi maira paibi amana phongdorakpada Chathariba Bandh asi ngasiga thana Numit Humni shure masi faubada mari leinaba department amade Manipur laingaki mityeng ama fauba changbiraktaba asi laibak thibani haiki school college singi bahairoi singsu khongjang asida yaukshalaktuna mahiloisang sing thonglonakre bangi khongjang asi mioi khara khaki natte Kumbi AC gi manungda leiriba ekhoi miyamna punna amata oina sagatminaduna pandam asi fangdriba fauba bangi khongjang changsin minasi haiki Koi Kumbi ki apun bagi banse ngasi Numit Humni shure adubu ngasi bawda ban Lambi se mari leinaba department amadi Manipur government na mi eng amata changsin bidre makharom ne na usitaba masu tawbire ngasi tawjari ba bansi ekoi rajniti gi amata leite waina dablo amata su leibide ekoi se yekna ba oina ubigano praja ama oina ekoi gi nungai taba Lambi Zigi matungin ekoi thoksarakpani rajniti yaubagi lambi rom da singsilaga ekoina kari kana doino kana bamta sulaite ngasi gi banside praja myam gi awaba se uraga ekoi mayamna haunaru ba kauba leitana praja mayamna hawrakwa ihoni masi rajniti wafamda pusilakadaba mi singdudi mabuk phattaba mi kawe amadi ngasi dagi ekoi ising amadi school college putna mak yaugre masida ekoina Moida insil batawdana moina masana akoi yawgani haidana tholakpani masida rajniti ubiba mi singdudi saukhattaba mi mapan thoktaba mi ni haidana ngasi praja singna ugani masida yekna boina uraga akoi gi phabi bagadaba punbi gadaba dasa tagadaba lairagadi adum tahanbiro yare akoi pulap phabiro masida nungaitaba kadimta leijade haidana praja misam mama oina akoi phongdoksari bangi khongjang se Kumbida laiba praja khaktagi oina ubiganu lamda lairiba wangu nautokong sagang imasing amadi lairiba ko Kumbi kendra da laiba praja singi ihongna kandabana maram oidana ngasi bawa yengsindaba mali aikoi tongan ba Lambi amada chatkidore tauringai da aikoi se karino haibasi ma mayam da khanganna ba laibiriba imasing amadi thairom da makharom da laiba imasing mathakrom da laiba imasing aikoi tauringai da laibiriba lam singna support tawbiu